Rapproche-toi encore un peu des braises, laisse la chaleur du bois de chêne embraser tes joues et regarde les étincelles monter dans l'obscurité comme une poignée d'étoiles échappées de nos mains. Ce soir, l'air d'été est calme, la brise glisse à peine sur les feuilles du grand frêne, mais pour voyager vraiment, il faut apprendre à regarder la nuit comme la regardaient les sages du Jyotish sous les cieux de l'Inde ancienne. Pour ces observateurs du ciel, la voûte étoilée n'était pas une mécanique froide et indifférente, et la lune n'y était ni un simple rocher suspendu dans le vide, ni seulement une silhouette maternelle. C'était le grand poumon de nacre de l'univers, un navire céleste immense, sculpté dans l'argent et le cristal, qui accomplit à chaque lunaison une respiration monumentale pour le monde entier. Une inspiration lente où il se gorge des eaux de la vie, et une expiration profonde où il abandonne la terre au souffle aride du vent. Regarde la lune lorsqu'elle commence à s'amenuiser au-dessus de nos têtes, devenant fine et tranchante comme une entaille dans la nuit. C'est l'instant précis où le poumon de nacre entame sa lente expiration et recrache toute l'eau qu'il portait en son sein. Le nectar sacré, ce soma doux, lourd, frais et bienfaisant qui humidifiait la terre, apaisait les cœurs et nourrissait le monde, s'égoutte jusqu'à la dernière goutte. La coupe céleste se vide inexorablement nuit après nuit, et à la place des liquides sacrés qui maintenaient la vie dans une douce tiédeur, le vide s'installe. C'est dans ce gouffre céleste, dans cette absence d'humidité et de lumière, que s'engouffre le maître de l'inconstance, du froid et de la sécheresse, le vent de Vata. Lorsque la lune se meurt doucement vers la nuit d'Amavasya, la nuit noire, une vague sèche et invisible déferle sur tout ce qui respire. Dans la nature sauvage, le retrait de l'eau se fait ressentir dans le moindre repli du paysage. Les ruisseaux de montagne perdent leur chant clair pour murmurer d'une voix enrouée et creuse, rappant sur les galets mis à nu. Les feuilles des grands arbres, privées de la pression vivifiante de la sève, deviennent dures et cassantes comme du vieux parchemin. Elles s'entrechoquent sous la brise dans un froissement sec et métallique qui ressemble à un avertissement. Au point du jour, la rosée s'évanouit sans laisser la moindre trace sur l'herbe desséchée. La terre se contracte, se fendille doucement sous nos pas et la sève des grands chênes abandonne le haut des frondaisons pour fuir et se réfugier au plus profond des racines enfouies. Prise d'un frisson de terreur sacrée, même l'immense océan semble reculer avec crainte, se retirant loin des rivages et abandonnant sur le sable sec des coquillages muets, des algues flétries et la mémoire oubliée des abysses. Les oiseaux eux-mêmes se taisent dans la frondaison des bois, s'abritant contre les troncs pour échapper à ce courant d'air invisible qui assèche les nids. Sous nos peaux et à travers nos os, le souffle aride de Vata s'infiltre lui aussi. Rien n'échappe à cette décrue céleste. Dans nos corps, les articulations deviennent raides, la peau se tend et se fendille, les lèvres s'assèchent et la gorge réclame une eau qui ne semble plus réussir à la rafraîchir. La chaleur nourricière de la chair se dissipe, remplacée par une fraîcheur incisive qui pénètre jusqu'au creux des membres. La fatigue qui s'installe n'est plus cette douce lourdeur qui précède le repos, mais une tension nerveuse, cassante et électrique. Le sommeil devient alors un territoire difficile, instable, traversé d'ombres filantes, un sommeil léger et traqué où le moindre craquement du bois nous fait sursauter. Et dans l'esprit humain, dans ce sanctuaire intime que les sages nomment le manas, le ravage du vent est plus subtil encore. Sans la lourdeur bienveillante de l'eau pour les ancrer au sol, nos pensées se détachent de la réalité, elles deviennent comme des feuilles mortes balayées par une bourrasque imprévisible. L'esprit voltige sans pouvoir se poser, sautant d'une certitude à un doute, d'un souvenir d'enfance au regret d'un mot manqué, d'une intuition brillante, vibrante, à une angoisse sans visage. La concentration se brise comme du verre fin, la mémoire s'embrume et la volonté s'éparpille. On se prend à douter de tout, de soi-même, des autres, du monde et du lendemain, car le ciel au-dessus de nos têtes n'offre plus aucune substance à laquelle se cramponner. Voilà pourquoi dans la tradition millénaire du Jyotish, sous cette nuit d'obscurité totale et de sécheresse absolue, les astrologues, les prêtres et les sages posaient leurs outils et suspendaient leurs travaux. On enseignait au peuple qu'il ne faut sceller aucun pacte sous ce vent aride. On ne plante aucune graine dans une terre balayée par la tempête, car elle sécherait avant de germer. On ne bâtit pas une maison,
car les fondations resteraient friables. On n'unit pas de destinée par le mariage et on n'engage pas ses richesses dans des promesses incertaines. Sans l'eau précieuse pour lier le mortier et nourrir l'argile, toute entreprise humaine, née sous le règne du vent, s'éparpille immanquablement comme une poignée de cendres projetée dans la brise d'été. C'est la nuit du grand retrait, du jeûne et du silence, le moment où l'univers entier retient sa respiration et s'immobilise. Mais au moment exact où la lune disparaît complètement, quand le ciel devient une toile noire d'où toute lumière a été bannie, le poumon de nacre touche le fond absolu de son expiration. La coupe est vide. Le vide est total. C'est ici, au cœur même de cette détresse sombre, qu'intervient la grâce divine. La légende raconte que le croissant ultime de la lune, affaibli et prêt à mourir, vient se lever et trouver refuge au sommet de la chevelure tressée du grand god Shiva, le seigneur de la méditation. Posée sur la tête du dieu immobile, la gemme de lune est protégée de la destruction finale. Pendant quelques heures, hors du temps, le vent s'arrête brusquement, le souffle de Vata tombe, les rafales s'apaisent, et le monde entre dans un silence solennel, absolu, suspendu entre deux éternités. Le vide a fini de tout balayer, de tout nettoyer, de tout dépouiller. Le terrain est nu, purifié par l'épreuve du vent, prêt à recevoir la première goutte de la vie nouvelle. Alors, dans une lenteur majestueuse, le navire de nacre s'inverse et le poumon céleste recommence à inspirer. Nuit après nuit, le croissant réapparaît. Fin comme un trait de lumière tracé sur la nuit sombre, la lune aspire de nouveau l'énergie divine du cosmos et la condense lentement sous la forme d'une substance argentée, fraîche, vivante et inépuisable, le nectar de Soma. Le croissant grandit, s'épaissit, s'alourdit de clarté. La coupe céleste se remplit à ras Bordeaux, et sous cette marée liquide qui recommence à ruisseler depuis les cieux, la nature tout entière se réveille et se gorge de jus et de suc nourricier. Voyez la création s'éveiller sous cette grande inspiration céleste. Les rivières souterraines tressaillent, les ruisseaux se mettent à chanter à grands flots joyeux contre leurs berges rocheuses. La sève monte dans les troncs des grands arbres avec la puissance irrésistible d'un torrent invisible, gonflant la pulpe sucrée des fruits sauvages, alourdissant les épis de blé dans les champs, et redressant la tige ployée des fleurs de la nuit. La terre desséchée boit cette lumière comme une boisson fraîche, elle s'assouplit, s'ouvre et exhale un parfum profond de mousse et d'humus. Et lorsque la nuit s'installe, elle se couvre à nouveau d'une rosée si dense, si généreuse, qu'elle accroche la lumière de l'astre en collier de perles scintillantes au sommet de chaque brin d'herbe et sur chaque toile d'araignée suspendue dans les buissons. Ce baume rafraîchissant pénètre le corps des hommes et des animaux, lavant l'excès de feu, de fièvre et la sécheresse accumulée pendant les jours sombres. Les muscles tendus se détendent, la peau retrouve sa souplesse, les lèvres s'humectent et le sang circule de nouveau avec la régularité puissante d'une marée haute. La fatigue n'est plus ce harcèlement nerveux qui empêchait de fermer les yeux, mais une lourdeur douce, saine et bienveillante qui invite à des nuits d'un sommeil réparateur. Peuplé de rêves paisibles, le cœur bat à nouveau d'un rythme régulier, ancré dans la certitude que la vie est revenue habiter la chair. Et dans l'esprit humain, la métamorphose est plus belle encore. Le manas, si longtemps secoué par les bourrasques désordonnées de Vata, se pose enfin, comme la vase et la poussière qui finissent par se déposer au fond d'un lac dont l'eau s'est apaisée. Les pensées deviennent transparentes, claires et profondes. La lumière immense de la pleine lune, la nuit radieuse de Purnima, la nuit radieuse de Purnima vient éclairer le moindre recoin de la conscience et de la mémoire. On y voit clair en soi-même, on comprend le sens des épreuves traversées, et le doute s'évanouit comme la brume du matin. Les émotions ne sont plus des coups de vent imprévisibles qui renversent tout sur leur passage, mais une vaste marée d'amour, de compassion et de sérénité, capable d'embrasser le monde entier sans jamais chanceler. Pour les sages du Jyotish, cette nuit de plénitude est l'heure de la véritable prospérité. L'eau céleste apporte la cohésion nécessaire à toute création. Elle permet à l'argile de se figer en une poterie solide qui traversera les âges, aux promesses d'amour d'ancrer leurs racines profondément dans le réel, aux prières de s'incarner dans la matière et aux richesses de porter leurs fruits.
C'est le moment d'agir, de planter, de bâtir, de célébrer et de partager l'abondance retrouvée. Regarde les braises devant nous. Elles ont perdu leur éclat rouge et violent pour se recouvrir d'une fine couche de cendres claires et douces. Pareil à la surface de la lune au sommet de sa nuit, le vent léger qui agitait les branches en début de soirée s'est totalement tu. Et si tu étends la main pour toucher l'herbe juste à côté de toi, tu sentiras sous tes doigts que la rosée a déjà commencé à se poser, fraîche et silencieuse. Là-haut, le grand poumon de nacre poursuit sa ronde éternelle. Il se vide de son eau pour nous apprendre le détachement, la nudité et l'art de traverser le vide sans peur. Puis il se gorge à nouveau pour nous offrir l'abondance, nous consoler et nous rappeler que quelle que soit la longueur de la nuit noire, la vie finit toujours par revenir puiser sa force à la source éclatante du ciel. C'était Pekka Jyotish Fada et je vous souhaite une excellente soirée. À demain.